organic fermentations wenno organic concoctions nga hunada into no sumarsarunupay kumaday tingal daw or Domingo nga panagkikita tayo. Kaso gaputa ada iti na-establish tayon nga mula dati na mula tayon ko na kuma into no next week gamitan mat iti grupo ti organic daytoy nga aramida tayon. Dagidad duma ditoy gamitan dan dagidad duma into no sumarsarunupay nga stages wenno ajay panagdakkel iti mulayo. Ano po? Okay, so ito'y first ako, ada iti may 1 kilo nga bawang plus ada may 1 kilo nga laya. So ato'y apo kat hanta yung agadobo. Baka temboyo kat iprepara tayo para tiday sidahaan ko. Ito'y apo kat okisan tayo. Ato'y laya. Pitpitan tayo. Bawang, kurang kuma, pitpitan tayo apo ti pinong-pino. Ay talaga makita yung babasit nga piraso isunan ta no nalalaka nga makuspas. Wenno ma-extract dayjay katas na. Blender ko ma. Kas di mat apo. Balatan nyo, hiwaen nyo, pitpitan nyo basta pinong-pino isuna tapno nalalaka tayo nga ma-extract dayjay katas na. Ukisan po, kailangan po siyang ukisan. So ang tawag po sa gagawin natin, nagamit ang bawang kanlayakat Oriental Herbal Nutrients. Ito yung apo nga Oriental Herbal Nutrients, mabalin apo nga gamitan daytoy, tapno pang-spray ti dayjay insekto nga mabalin nga mang dadaol ti dayjay mulayo. Ano po? Tapos mabalin nga insekto madam, di gayang ma'am. Gayaman. Delikado ati baka drawing na ka ng madam. Okay, so ay di apo iti usar na daytoy. Pang crop protection tayo wenno pang spray tayo to dayto. Napunta mo iti dayjay. Ikamil tayo dayjay apo tapos laukan tayo iti 400 grams nga molasses. Actually, napinpintas ko nga ng muscovado sugar. Pero, gaputa molasses kada nga available tayo, mabalin mo dayjay. So, adyo molasses apo adyo ti mangtulong nga mang ferment ti daytoy layaken bawang tayo. So, after 3 days po, mabalin tayo isunan nga nya. Mabalin nga laukan iti vinegar, suka. So, ajay group nga inyasign ko dito'y apo, mabalin nga rugyanan nyo into no malpas tayo nga may discuss dayjay pinakalas. Daytoy tilapia nga min apo ket rich isuna. Teramidan tayo toy ayaw awagan da nga organic fermentations nga fish amino acid. Nya dayjay fish amino acid, dayjay apo. Yes po. Ay di apo ket i-ferment tayo daytoy 2 kilo nga tilapia ken adda pasurot na laukan tayo ti 2 kilo matlaeng nga molasses. No mano nga kilo dayjay apo sida nga gamitan nyo isumat lang ti ikabilyo nga molasses. So inya ti mabaling nga gamitan bukod iti tilapia. Dagiti man nag-scrapan po, dagiti naglinisan ti bangus. Dagiti nagkaliskisan da, nagkaliskisan ti sida. Oo, nagbagisan, nagkaliskisan, asang kanait, dagiti asang mabalin po yun. Basta siguraduhin lang po natin nga haan pay nga bilasa dagiti sida. Kailangan fresh po siya, haan pay nga nalaes. Kasi no nalaes iso na apo, haan nga napintas dagiti maproduce tayo nga fish amino acid. So atin fish amino acid apo, ket gamitan tayo mula seedlings hanggang into the harvest tayo. So nga, bukod di pa nagaramid tayo tata, into no sa marsaruno nga Domingo, agaramid tayo ito kay ulit. Ano continuous ay jay, magamit tayo nga fish amino acid. So saan po siya ginagamit? Dito fish amino acid apo pag napintas nga, pag-abono iti mula ta, ibus na, tulungan na dahil mula yung aji pa nagsup-sup na iti nutrients iti daga iti angin ken dijay ayan ti alikabok mas ma-absorb da ken mas aging efficient wenno mas aji man mapakinabangan da wenno aji amoy agi ubeng no vitaminum di ba tapno naraw-rawat kunada parang ganun din po yung konsepto nito. Okay po, fish amino acid. So 2 kilo ng tilapia, 2 kilo ng molasses. Lalagay sa balde, i-cover po natin, ipo-ferment po natin siya ng ilang linggo? 10 linggo. Bawasan po natin, gawin po natin siyang 2 weeks, 14 days. So after 14 days po, mabalin tayo nga i-harvest isuna. Next week po,
yung iba i-harvest na natin. Okay? So, sige po. Next po. Okay. Fruit juice. Okay, so rule of thumb po tayo. No, inyo DJ kung magamitan yung halimbawa, no mangga ti pag-sprayan nyo ti fermented fruit juice, na may mayat, no manggamot lang iti i-ferment yung. Ano po? Kasla halimbawa, no sikang tao, mga katibagas, bagas ti ilutong. Pero, no kaya mo mga try ti pigs ti baboy, hanga mabalin, kalakas jay. Pero syempre, aga kapamilyada mo dagitoy, tapaparehas da mga prutas, mabalin po nga ay toy saba, papaya, kin karabasa, iso ti ferment tayo para gitarong kamatis ken sili. Ganun po yun. So, karami din tayo apoy, naramid mi nga 1.5 kilos atoy saba, kasi po babalatan po natin siya. And then, ay reminder gawin apo, kailangan nga hugasan, dapat nalinis po na ito. Pero han nga kailangan nga ikatag nyo dahil bagis na. Basta hugasan nyo lang po, para may ikat po dahil dimkat nga rugurong isa. Okay, so 1.5 kilos ay ito, na mabalatan, more or less 1 kilo. And then, kas di mat ati papaya apo. Sambol ka sa baa. Bawasan, wala kulang na. Okay, so nung mapansin nyo, dahil di papaya, haan nga dahil na regreg. Haan nga dahil jay at dati, lulo ay niya dahil jay at dati nalungsot na nga parte. Dapat po ay jay awan iti sakit na nga papaya nga naloom. Api nga naloom, dagito'y apo nga naloom nga klase iti prutas kat na nga to ti potassium na. Adyo potassium ate ay apo na malaglagip yun, di ba? No more yet of potash po na gamitan tayo into no mangrugi nga agsabong nga naging ga into nagbungbunga isunan. Ay day apo iti function iti potassium ija yan ti mula. Naji Ilocano ti potassium madam. Nya Ilocano ti potassium po. Potassium. Ganun pa rin, potassium pa rin. Potassium po yan. Potassium. Potash. Potash. Nga karabasa. So mga lakayo damdama, balatan nyo mat ay toy. Bagasan nyo nga umuna, balatan nyo, sayo katan nyo bukol na, slicean nyo apo amin dagitoy iti tigwa 1 inch or na may mayat no na ing-ing-piece, nabibiit tayo nga ma-extract dagijay atas na. Okay, so 1 kilo plus 1 kilo plus 1 kilo, 3 kilos po ng prutas, lagyan po natin ng 3 kilo din ng molasses. Ipa-ferment po natin siya ng 1 week. After 1 week, apo mabalin tayo ng harvestanan. Okay. Next po, opo, etong sida po 2 weeks ay apo nga fermented plant juice. From the word ay English amo to napayanan ano ako. Okay, so noong baga tayo apo nga fermented plant juice, dinno nga stage iti pagay iti paka kailangan tayo isunan. Mula kaimulmula aging gat agbungbunga. Opo, ating amin apo fermented plant juice nga ibagbaga tayo, natural growth enhancer isuna. Kahit nasa wall, tulungan na dahil yung mula yung lumago, ag-produce, wano, nga ba Ilocano? Ag-saringit. Tagalogin na lang. Tulungan na isuna nga, tulungan na dahil mula yo, tangamin po, rich po, or mayaman po ay ito, fermented plant juice iti, nitrogen. Tama po si Uncle. Naji Ilocano ti nitrogen madam. Ang Ilocano na siguro ka Uncle, tayo marigatan. May extract tayo nga fermented plant juice. Gamitan tayo di organic trial tayo mangrugi into no next week. 1 week after transplanting dayjay mula ti organic trial, mabalindan nga agsibog iti fermented plant juice kan ag fish amino acid. No po. So gamitan tayo apo ket daytoy kangkong ken aytoy saba. So apay nga bulbulong, apay nga talbos ti kailangan tayo. Di ba nung malagip yu apo, atoy kamote, kangkong, alugbati, ngapay. Dagadilig yu minus apo ket no kapulpultong yo after 2 days ada saringit nan. Ano po? Kahit nasa wan nabit isuna nga agsaringit, nabiit nga lumago. Nga ba Ilocano na?
Opo, rumangan. Ngamin na po, ito'y pa na daytoy, ito'y ni murdong na, ito'y nga nakakonsentrate dayjay, adi bagbagada nga, adi man iti bigbigat, haan po, apay. Kaming ti bigbigat apo no mapansin nyo, di ba no talbusin nyo daytoy, dapat idandan na agtudtud nga danom na. Kay nasaon, adi energy nga na, ala daytoy mulakit, dayjay napay bagina. Hanapay nga na iwaras. Numalong kayon apo nga agaramid uno agala iti kangkong naibos nanton dayjay is bunan naibos nanto dayjay energy ditoy bulungnan awan to ti mapigayon. Ada apo ti agpayso nga mapaspasyo nga katas na. Pero dayjay kailangan nyo nga nutrients ijay mula kurangan. Ano po? Pinasyon na. Talaan nyo apo nga gamitan para ti fermented plant juice kat dagijay na tubog. Natumbog po, talbos. Madayo ka alan. Natumbog. Tatlo, masadado iti ma-extract yun po. So, ato yung apo sa ba, ukisan tayo, taali pinakagitna na isulang kalaan tayo matantadan. Ibuglas na, iti bata na. Okay, so tigamitan tayo apo kat may sakilo nga kangkong, kun may sakilo mat nga saba. So, no kas pangarigan nga awan malayo kang kung laan mabalin po. No sa balaang istay soteado mabalin mo. Okay po? So, siguro gawin po natin yan ng mabilisan, 11:15 nalpasan. Lagida duma siguro awang 5 to 10 minutes nalpasan no napigos darasi. Adi tinabayag po bawang. Mabalin nyo ang pispitan pero di nalinis po nga surface.